Ici le Caporal Huggins, on est déjà dans la merde. Le G36 il est inutilisable. Le Caporal Greyfox va se retrouver en double gun. Eh oui, c'est la loose. C'est une journée loose comme les autres. Oh, jusqu'ici tout le monde est heureux et 5 personnes n'ont pas de batterie. C'est génial. Fougère, les deux. Oh, les deux. Prends les deux. Ouais. Mais tout ça non, pas trop serré. Merde, j'ai pas signé. Zo. Ça y est. Voilà. C'est parti, on s'en fait tous sauter un par un. Rapport de mission, Caporal Huggins, mission 001. On a perdu 2 chargeurs de G36 au combat. 1 minute de silence pour lui. Non, en fait, il n'y a pas assez de temps de vidéo pour faire 1 minute de silence, donc on va passer. Ah, le brassard Julien, tu l'as rendu, tiens. Va le reposer là-bas. Bon, je vais reposer le brassard. Et je continue mon rapport. Bon, on continue le rapport. Voilà. C'était une bonne partie dans l'ensemble, des bons joueurs, bien fair play. Bien amusé. Mal à la tête. J'ai mal aux pieds, c'est sûr. J'ai mal au cul aussi. Mal au bras. J'ai mal au dos. Neufman a mal. Une bonne partie. C'était sympa. Mais c'était cool, donc voilà, un message pour tous ceux qui jouent sur ce terrain. on a perdu 2 chargeurs au combat. Si vous le retrouvez, s'il vous plaît, contactez-nous.